Phung kaham norok jotono haino hai lamsugo ani tinini kwtal vlog o, hinkhe tini khe ang miyani samungni hoite se ani tinini din no suru khaima tongsio, tamni himale watwi phainai ri rainda ta ri sui rwmani miyani, hinkhe o ri rokno tini phung ai kheno taisa satung phaijak hinkhe ba lamwi rwnai hinwi nai ang lamwi tongo. Hinkhe ri rok lambai kha hinkhe mamwi rok songjaknai tai tam tam khaijaknai saimanya kho, hinkhe norok nai tongdi ani tinini vlog no. Good morning, kwkwi. Rajendra naithok. Akol kaham. Akol kaham tei bose. Jekhini mekhini swtwinai, bose akol kaham. Twi basa dora bokhe. TV nai de kwkwi. TV nai de. TV on khai do. Obo khe mui borok chanai. Sumdi kisa rikha, chakomora bosok, denta, obo joto barini no. Chakomora bosok bangwi tongo, atwk se thaiya, bwthai khe thaiya. Hingkai ang mwkhwtwng rok thai paikha iko. Chakomora bosok, sumdwi, hingke tai denta kisa, hingke tai o khamkha sika, piya bo kisa rijak. Tabok mui borok chanai. Tamni himale utino bayang para thangwi nai ani bwkrajwk khaijak kha, tamo hai khe ang khe thubala hwn tong do. Omtwi wngkha chakomora bosok simi chai loi bala denta bai ta. Hwnkhe omtwi usungni rok rijak, tei tam tam kangrong, kangrong bosok rok tei tam tam rijak, hwnkhe ang khe thubala hwn tongo. Olo masa masa thokmani hwnkhe aphuru simi mane omo hai khe chanai hinwi tini taisa amano sakha ta yango. Usungni kisa kholina hai hinwi. Hwnkhe bo first te chakomora bosok simi se kholi tongmani denta rok bai ta. Hwnkhe ang sawi bo teisa usungni rutugwi kholina hakha, hwnkhe abo joto saijak mui borok songnai. Chakomora bosok mang, chakomora bwthai khe thailiya. Hai rama, tamo, tok tok sa. Asda, hwnkhe abo ang khojar ri di. Gotok kwrwi ni hinman do, aswk bwthai, mane aswk char kuplung. Bwthai kaisa phano kwrwi, chakomora khakulo kaisa no. Torwi tongkha ya da bo? Hwnkhe abo bo, mane torwi tongkha, hwnkhe kaisa bwla chwng chaliya ta, hwnkhe aphuru khe ekdom, tamo sanai bwthai chikon chikon chikon, hwnkhe haiphano daruk ya ta, wngkha nosto wng thangbaio, hwnkhe tamo khaikha chwng salsa, omtwi bazaro thangphuru, omtwi wngkha sakha ta, omo hai bithi da tong, daruk naijak bithi da tong hinwi sakha ta. Hwnkhe swngmani i tongo, twi bai milogwi ridi, sar di hinwi sao. Hwnkhe aphuru khe paitokha, hwnkhe bwthai kwrwi kha aswk, hwnkhe tokhono koyekta sarkha, sarkha, bwthai se kwrwi hwnkhe ba aswk, hwnkhe wngliya ta, hwnkhe khakulo rok aswk phaliya bwthai, hwnkhe chakomora ama samani tabuk aswk tei kaisa. Hwnkhe tai kwrwi hinwi mano, yang char duita duita chakomora. Hwnkhe chakomora tanai aswk kaikha hwnkhe ang chakomora thokjago. Chakomora bwthai norok to saimanna ani vlog rok je nai tongnai rok ta. Ang chakomora bwthai bai, tei desi tok hwnkhe ani thokjakukmani mui, mane mui kothokni bisingo ta. Hwnkhe amo hai khe chana hinwi no chakomora rok wngmani ta. Hwnkhe tei kaisa thokjago chakomora boslok, chakomora boslok no obo bai kakumuk, muya, hwnkhe o chakomora bosok riwi nai songmani amtwi bo thokjaksugo. Twse masa liya bwle ajkal amtwi rok ba agi rogo je masa mase agi rogo le chakomora rok kaisa manthogo. Hwnkhe tabuk khe twse manthokliya bazar rogo emne ang thangjakya ba saimanya. Manthok bazar rogo le. Tokhono je ang thangmani Kanchanmala bazar rogo, mane o aphuru rogo thangmani ta nukya. Hwnkhe kwrwi ta aswk, hwnkhe chakomora wngkha mang, mane o kwchak kwchak chakomora amtwi ta pokta wngjak, ang hai mang phalo. Tei kwthwng khe phaiya, hwnkhe kwthwng bo chana muchungo ang. Hwnkhe kwthwng bo chanai hinwi no aswk kaimani ta, aswk thaiya. Semano khe, kaisa mama sorokni tubuinai chakha, chana muchungma hai khe muya bai, hwnkhe chakomora boslok ri chakha, hwnkhe takhwlai khe masa masa ya kho amtwi hai khe. O je Agartala thangnai nai kisa paikha abo bo chakomora boslok mane kwkhwrang phano, mane aswk kwkhwrang ya hai. Hwnkhe tokhono aphuru chakha, chakomora bai muya chakha, hwnkhe kakumuk kwrwi kha aphuru khe. Hwnkhe ba kakumuk rok rwi tha, aswk chana muchung tongo ta, chakomora boslok rok rwui. Hwnkhe tabuk khe ang obo mui borok khaigena, norok bai kok sate sate no iko. Hela paikha, hwnkhe tabuk ang obo mui borok khaisinai. Rusun rok rwi, rusun rok rwi motom khe chanai mui borok. Hwnkhe mui songna do. Chakumra musi mungkha lobsa, ekbar se kolana ang. Hwnkhe ang tabuk oro rusun rwinai, kholobwi rikhe khe karikha. Hor bwthari sinai ta rusun rwino. Yang khe cha nwnglaina pho cha, cha khlailai tongo. Lal cha. Hwnkhe yang khe ang thogwi rikha, batima mosdeng baja khaina bagwi. Yang khe moso rok hulwi rikha, tabuk ang oro rinai karaio. Tabuk oro piyaj khlai rwgwna. Ama chamung khale. Batima bo lepsano manwi chwng rohormani bo. Tinta rohormani, hwnkhe chwng miya mosdeng kaisa chakha. Miya mosdeng kaisa chakha, hwnkhe baisongno kaisa hoka, hwnkhe obo kaisa tongkho, hwnkhe obono khe mosdeng baja chasinai. Bai chikon chikon khe wngkonai tukra tukra khainai, tamni hinmale da bai rok rai rwkha, hwnkhe mosla rok khabiya wng ta, aboni ama samani kok yak bai chikon chikon khe sichiknai ta. Moso kori. Mosdeng baja o berma rwnani pogwi berma rwi rwkha. Tabuk se berma rwo. Kunu ya. Rwi mano. Maliya obo khe. Bazar ni pai chama rok hwnkhe malo. Miya o tei kaisa bazar ni paimani kho. Aundro o ri rwkha, muya aundro o. Malmani ta sajili, nokno phus phunukjakliya. Malmani chai choi maliya, toktwi baja se siri mai ma chasi. Hwnkhe first time go aundro khaio hwnwi nai batima bai. Chakha chamale chaya hinya. Malmul chakha duita, duita budul chakha. Hwnkhe bono toktwi baja siri chakha ta. Ama boro thang? Thik ase wngkha, ang tabuk bono khichon rwgwna. Ani berma khamwi tongkha. Berma, berma, o berma. Oi, yak yak samung khai tongya tong ari kisa. Batima chicken bisna. Batima mosdeng baja bo mungkha horok kharika. Chas nungnai pho ta phano charam suka. Obo khe nana chatinai pho, mui khe bono helebeyakwi bo kherikha, hwnkhe ang khe tabuk nai tong ta. Denta, thebong bwchlwi, akrang, berma, berma to kisa rwo no, khokdi chanai pho bo. Hwnkhe denta to munkha, thebong bwchlwi tei kisa tongkho, hwnkhe obo bo munsinai. Hwnkhe phungni mui aswkno tini wngsinai. Tabuk khe nok rok hugana, nok rok huinai, twi rok tukunai. Hinkhe ang ta mai chagana, ani mui borok naigadi. Rusun bo rijak. Ang khe omo hai khe rusun khe thokjago. Obo khe nanani mui, ang aswk nw ang thoknai aswk chana muchungya denta rok. O bati mojeng baja nahala ang pogwi swtwi rijakha. Omo hai jing thangsu swtwi ri chaya na. Batima o swtwi ri jasa. Iko ang swtwi ri omo hai colour wng thaka. Obo khe miyani puhan mui kisa bara. Hwnkhe ang tabuk mai chagana. Hwnkhe ang tabuk mai chagrana. Bahai wngkha batima. Bagwi tongo, bagwi no. Haphano swtwi ri rwma bai tamo hai hai. Aro muni kutung ta. Chakmara bosok hai khana. O dino chama hai jang kha. O dino chama hai wngliya. A dino jai thoka. Usumdui kolom hai. Tini le kuno ching ching se wngya bwla biko. Usumdui chamani kuno wngkha hai wngya. Haphano thogo. Chakmara bosok rogo. Hwnkhe ani puhan mui hwnkhe to thoksukano. Miya kuphurno mai charwi phurwi chari rwmani bo bai baksa chajakha. Hwnkhe video rok khlaijakliya. Hwnkhe ang thoksuka puhan mui. Jeswk tongmani, jeswk tongo hwnkhe nwng saichung chabai kha ta puhan. Nama khe chaya. Khornwi chakha. Nwng chana phun bon khe high pressure. Nini. Apta kam bahai ka. Bobo. Ahata. Hai. Nini blood ni pressure, thwi ni pressure kwbang ta. Bobo kaham, bobo hamya. Kom bo hamya, kwbang bo hamya, ujung tong nango. Hwnkhe ang tabuk mai chagana. Mai chabai bai malai suan norok bai to bayapsong. Omo hai khe gate o ma sogo, chini para o tini borok thwi bwla masa wngkha ang dai kwlaio. Hwnkhe bo thwimani, omtwi khe para o borok thwi khe omo hai khe gate o ma sogo ta.